Аилатәараҿы иқәгылаз 21 зҵаара рахьынтә зҵаарак ада егьырҭ зегь шьақәырӷәӷәан. Раԥхьатәи азҵаарақәа ҩба 2018 шықәса 10 мзы ирылагӡаны. Аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аԥарақәа рхархәаразы ҳасаб рбеи, Аԥсны автомобильтә транспорт абылтәи ахьшьтәы материалқәеи рныхра анормақәеи дырзааҭгылеит Аԥсны афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Предусмотрено распоряжением правительства Республики Абхазия бюджетных ассигнований на сумму 49,9 миллионов рублей. Из них исполнено бюджетных ассигнований на 49,5 миллионов рублей. Значит, если вкратце говорить о структуре и направлениях расходования средств Кабинета министров, можно выделить такие направления, как материальная помощь физическим лицам, финансовая помощь бюджетам местных органов власти и финансовое обеспечение расходов бюджета в случае, если финансирование в пределах предусмотренных бюджетных ассигнований является недостаточным. Аилатәараҿы иқәгылаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны аиҳабыреи Шьамтәылатәи Арабтә Республика аекономикатәи, ахәаахәҭратәи, аҭҵаарадырратәи, атехникатәи, акультуратәи аусеицуразы цәыббрамза 6, 2018 шықәса рзы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра ашьақәырӷәӷәара. Уи дазааҭгылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. В рамках официального визита президента Республики Абхазия в Сирийскую Арабскую Республику были подписаны ряд соглашений, в том числе и соглашение, о котором идёт речь. Соглашение предусматривает создание рабочих групп как в Абхазии, так и в Сирии, которые будут работать по выше обозначенным направлениям. Поэтому после утверждения данного постановления мы представим Кабинету министров уже состав рабочей группы. Ишьақәырӷәӷәан 2019 шықәсазтәи аусутә мзара, уи инақәыршәаны ҳтәылаҿы ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын 31 азы инаркны иааиуа ашықәс ажьырныҳәа 8-нӡа ԥсшьаратә мшқәа нышьақәдырӷәӷәеит. Ҳазҭало ашықәс азы мшаԥныҳәа аақәшәеит мшаԥымза 28. Убри инадҳәаланы мшаԥымза 29 ԥсшьаратә мшхоит. Иара убас аминистрцәа реилазаара ақәҵарала сынтәа ԥхынҷкәын 31 азы аԥсшьаратә мшны иԥхьаӡоуп. Ԥхынҷкәын 29 асабша акәзар, усуратә мшхоит. Авиза форма ашьақәыргылара, уи ахарҭәаара, ауааԥсыра рыҭара, насгьы аусура аҿҳәара ацҵара, иара убас авиза амч амхразы аԥҟара аиҭакрақәа алагалара азҵаара шьақәырӷәӷәан. Уажәраанӡа авиза аҿҳәара аусутә еиқәшаҳаҭра аҿҳәара иақәшәозҭгьы, ушьҭарнахыс уи шықәсык аҟынӡа иацуп. Иара убас аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрреи Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрреи русутә штатқәа шьақәырӷәӷәан. Аминистрцәа реилазаара иара убас ишьақәнарӷәӷәеит аҳәынҭқарратә усбарҭа адгьыл ахархәареи акадастри ирыднагалаз апроектқәа хԥа. Актәи Ешыра ақыҭанхамҩа иазалху гектар бжак адгьыл анхарҭатә категориа ахь аигаразы. Аҩбатәи Алаҳаӡы ақыҭан асасааирҭа аргыларазы зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Дэвид Тур адгьыл аҭаразы Гагра араион ахадара ақәшаҳаҭхара. Ахԥатәи Приморская аҳаблаҿ гектар бжак адгьыл зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара Камарит ахь аигаразы Гәдоуҭа араион ахадара ақәшаҳаҭхара. Аҵиаақәа ирԥырхагоу ахәаҷақәа рсиа ашьақәырӷәӷәара акәзар, аилатәара иалахәыз имаҷымкәа азҵаарақәа рызцәырнагеит. Убри инадҳәалан ари азҵаара уажәтәи аилатәараҿы ирыдрымкылеит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр аганахьала ишьақәырӷәӷәан иара убас апроектқәа маҷымкәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.